Lingana lya lero nona agende ya maseyamo esing'encho y'ebiro. Lingana lya lero ligoteba oroche rwo boigweri bose orogendo rwa Naman. Ekere togoteba obey and live sababu nero. Lakini wale walikuwa hapa katika juma hili tumejifunza mengi sana kuhusiana na safari yetu ya Ukristo. Tukaona ya kwamba we have been given a purgation to serve God. Twairulibaga tomokorere Nyasaye asinjira ya bene na sinjira ekero kuiwa ebibilia bateba oigwere omenye bose toigwere osire igone enchira naye engango obwatukire igengo obwatukire oigwere omenye muna bone egotebanga oigwere oroge ororotige ogochora no kwao ekero igweto montago gotebianga muna bono ekera abana umukungu akorageria abana baye abamura gusena abaiseke umanya ko batebinga ragira muigo temoche kongenda ngiamine nte tuwe sababu abugata sobogimobo igona bamine tinga ngana abaragirita kumanyirerie sabago gukora gochi iwera omenye bose toiwera tomenya abana banyasaye mune bibilia goteba igatogosoma umuntu yo orekorokwa na Hamani mumumanyete muna yarenge ekera gosoma asegetabu egetabu gia Samuel ya 2 Kings chapter 5 verse 10 through 14 abana banyasaye okoiwera negento gekoreka nekeliri lakini kiengenja sobogimo wega kero kende nabo kororange kere koigwera abantu bagoteba goro muliri. It seems to be a foolish action lakini kere gendo kingincho engiya sana Elisa iga agotoma omuntu bwenginje nene sana monyore muntu yo Namani na bwato musubati o a maid servant oyo matebeti ngari situ munyagitari naro umubani Nyasaye naro oyo rakobwanie omwali oye. This action was taken umuntu yakaiwera akanyaruka akaga ke erinde bose master yene bwenewe nenyare kana mokoliyo gasi agokonya iwo mutaigweti bose mwagira egento gekongo kire siniye kiramusi nga kiramusire oyo gwitaberia amenye bono jora erese ni naye gwirete nyakobugete nga nabante kare goteba kare sigiesi jinso sareti igono yene krengo te aleluya no tateba amina kirokwe nabe mineti gekiara tomaitie gento gogo bono jore gente kemo. So this servant umunyaruko oyo agatebi umugako oyo kiba agataimoka ekibareriko umugako oyo muntu nakalesitu kale kobwene naenda maene umuntu oyo agatume ruboti rende bugia somuruti no muruti agatume ruboti buchiali so bwenge na bonta dekora agatebi samangana yaiga umusombolia kamotebia go genda bwisibie ayabweka maragatano na kabere asoroje rwandera mae rojia batago some bibilia bagoteberebo asoroje rwa Jonathan abana banyasaye igenchirende Namani yakagenda kagechirie asengenche ya mangana yaiga kiaga Namani he expected this the prophet of God to come out iga kageretenga angoyo naso kaso kankwanire ango gaso kankwanire lakini rende tigangende akagenda kaigweto bororo bonge sana Inki genkogera nande kara manyanga machi galenga machafu talinga na machi alenga marabu akebolinga wow these things are happening to me igenchirende agaichana mono sana nande kara inyoranga Naman no muntu lengeta chiri na sana umuntu renge he komanda yesegi lakini igarwarete abako umuntu muya muntu bwato bolemo banene umuntu bwagajete biya lakini ubwateli sabesariye bibe narwana mangana mabe aina ara mangana mabe he was a very famous person, a well respected person, but he was a rebel. Nabe konyalekana na boru muyogotera biya ukorwa matangazo biya oro mwenge nubiya nandi mukamo muru nere moko genda nere mwaji gotenga ekina gigia goita nabe konyalekana oro muya abana banyasaye ko egente ke mugiye gusaria Namani ekina gikia maberete na gikia maberete abana banyasaye nabalenge biya asebinto byonse biri arokora
lakini igarwarete oburwaire bwa ukoma. Bono iwa abana ba Nyasaye asobogimo boiga n'amani oyo iga egente akemongere kiamoborete asobogima bwaye. Takora asome gitabu eki kiabaroboti ya kabere isano aibungo 10 naye kwara igunga nke Biblia goteba na kia goteba Elisha morobeli no muyobwate ne Mike yangire na kia goteba Elisha agatuma omuntu gochiase n'amani akamotebia genda bwesibia soroche aragatano na kabere no mobero ono irane biya bano naye no cheneke gagitari mangana ase kebunge kiagosoma namani akagenda roche agetobeka mararimo taroreke manyererio agetobeka mara kabere akanyorana liandrete kumwama mono agetobeka paka mara sita agateba mono na chire akagenda ogateba no tira unkwanyo olio nda akamanya komatenga watigairie ntunda ya moyoka nero yoka wasare na chire tigangu muno borwere bwa igona linjiete ya gakire nesibiri orojerimo kabere gatatu kirege ntu narosire bono pako bokendwe ke onongo ngitake esekerete tigendo alienge oria kai tari besa gwata biguru otale kole merari ekerale merari no bwenenu no gutataka kagenda mara gatano na kabere akabo muntu oli otalenge. Haleluya. Patience pace asobogi mobo obalemera mbakolete ndoki mboga neirie asobo Kristo bwao obalemera mboga neirie nabo abande kwanyolira abana babiri batatu jinyaroko yokane bona abange tukuja gokora ngori mutagenda ande Nyang'ate akonyora to baisa gotigo mungina to tiga yenyu moroberi okoro to kumanye somo murago to kiranya no yokianda lemereria yanda mara gatano na kabiri oino mubwekana na gateteria mangana ya family ngote omolemereria akalemereria ekera soma mara saba namani changed completely. Abana ba Nyasaye engane yeta etugutunyuria nga esabali yobo Kristo tali egento kiali moigo negento gyo kolemereria abana ba Nyasaye bono iwa if a person willingly and knowingly commit sin and this person refuses to accept, this person will not prosper. For sure omuntu ekerara amanyange ekingo korane kebe nandage kore mwenenu muntu utakogendera Kiagara, God's hand was very much heavy. Uchiase omuntu yoyo murugo kole biboro korukwa down. Nonyeni ntwe ekeroma etenge kene kebogo kora abana ba Nyasaye na bonde tiganda ara kuinyuria. Muna wanense embuga netega umuntu arachesa matanga ukorwebesa. Njenara arandiria matanga nkora abantu baikomoka babwatia abaizimiwa. Muna wano woja kwera mbaje bakobwati. Lakini nanya konyora muntu kumbwati ngatunyurie kebungo wana tima edise bakoneire nebese yo ondete yo konyuri nagi ekebungo nkiralia ntugwiti munagia kura noro chirende abana ba Nyasaye okoiwera maiso marore gokagera omuntu oria akabwena ase endwali yaya igenchirende nonya nabo 6 times agatigara abwate reprosi asoboge mabwaye ginta etekora gotebia Biblia na wekara gotebia obey and live or disobey and perish the joys is yours igengane yeterie gendo gyaka waita abana ba Nyasaye ekero igwete ngane yego tweresa iga igon kinta etogoteba ntobwate ntotokuruka reprosi of rebellion yani reprosi na gibono bware korukweke gusi ukoma yogo taiwera nerororo nonyena asobogi mobuiga the reproach of rebellion geasi ase kebungo gia abaruoti ya kabere 4:20 and 27 bono geasi agachaka akabataiwera iwa rebellion studied secret iwa ogo taiwero gogo chaka bobisi
Ogo taiwero gogo chaka bobisi notoneri biblically. Ogo taiwero gogo chaka bobisi. Onya gotagete komanya Gehazi the servant of Elisha said to himself, my master umuntu yo nakibona abo muora igata sabakende. Ogo taiwera ogo chaka bobisi. Nonyene kero montago kole bibi ataracha isikolia sense nakiago chaka igago chaka bobisi. Reproach of rebellion. Gehazi agakora egendo kiarenge maminja. Agateba moneno onete ndo chigia gukora. Igenchine nda abana banyasaye. Na ase kwaya yawo. Ase kende kiao. Never expect any miracle. Ogo taiwera ogo guchaka bobisi. Tali igorioka. Ogo taiwera ogo kwaga chubo ngainereria. Montekera tari kuigwera igakongainereria. Osome 22 and 25. My master have sent me. Gehazi igagosoka obwati na amani omotebi ngaye garatirena. Igonate webintu biri morwe na tometwe. Mbire ngaya bobisi wa kolire ngogotomete byogokora. Kobanya kobo kora ngogotomete. Nyasa ngogotomete sensetan. Yeah. Akagenda bubisi akamata ngebinde. Ogo taiwero gogo jaka bubisi. Na batabirinde ga umumuronde so abera ali mate. Akanyoro mwisi konda akamatenga Nairobi ngo kole merem. Akomatenga ndogoro. Egisi giyata matati Nairobi akamata indogoro. Turo jisite rense na rogoro erero masamba. Mwisi ka akabuga ngandogoro igo Nairobi. Mwisi ka agataya ki muntu akora Nairobi na bonda akonyeke. Ono bone Ekio musika jete kumanyana ngo mumuro nate baine musiko ya agatebyo mumuro ya agatebyo musike nga ngutuka nerire rogoro paiye sate imoni igono bale ne ai igo mwajire nga ya utuka neritubuke ye sate imoni tutoke Nairobi aliyo musiko ya roje ngoyo no inya kaira nete sukuru mugasonegezi pass. By the way, umwese ko lenda gatayo mumuro inye muganire rugoro nje nabo konge besangiranire egento umwese ko yaje korora mumuro no mukora bungenere lyo bugo chaka bobisi mumuro agasoyo kobago mubukarusie besairanire akarusia kabeti tata kiri safari kom tepe tombusoni umwese ko gago kumia igawono nire amwari na mwatari no tiri liya bibitira kini liya manyire Nalia jeta tabanya kere munere liori yaya. Abana banyasaye. Rebellion built a liar. Igenchirendenga ekerogo sombe getabu igitwa soma 7:22 na 25 bono yagateba na tumirwe. Igenchirenda abana banyasaye ogotaiwera nabo gokoibora jibarongo bose gisare. Ogotaiwera nabo gokorete into kende kiao. Tali igorioka ogotaiwera it ends with curse. Ebungo 27 na amani bono omurwiri boli arwarete esengenjo Gehazi akora maminja eganeria maya endwali eria na amani ekairanira Gehazi na bokonyora no muntu mamenyeta sekinyoro kwamuganeria mabe kwamukwana bobe na bekonyareka endwali eria reboyere nebuo mwanya korano anu muntu gabateba ngoyo setani tikakwesa gukugojia oyataragwa na ndo gutindeka mwanya koro muntu gakuganerio muntu kiamwiranira bono ligereria endwali yarenga asumugambi oyo nyimukiri no muntu mwao nenya alekanena naye kuimukirie endwali yo muntu onde aso kuimukie bintu bitaga neiri ligererio muntu kurukwa kan achani akeretu asoma if violated God's command intentionally abana banyasaye intentionally agakora ibintu byarenge bibe ekagerekera akora ibintu biga ebintu nyasaye kanita agakora munabona nyasaye ukanire ibintu binga sobogi mowega oboenenu negentekebe nyasaye ukanire ibintu binge akani akamereria agakora omwali oye agakwa magena abana bayabamura abaisike bayabamura chiombe chigaitwa nande chigasambwa. You can see the witch engeri yogo taiwera abana banyasai. You have been coming for this church for many years. Abantu mwajire miaka kanizani watu wanakuja waimbaji wanaimba lakini itawezekana ni kimtindo
Lakini kwa wanga unaenda na unashiriki kwa kila jambo linalohusiana na kanisa. Mwenzangu unanisikiza, nataka nikwambie, you have been given only one chance to make your own decision. Libagane elimo kwa iru elimo. Kiagara, you don't know what will happen tomorrow. This is an hidden agenda. Muntu tayo iwa abana banyasaye, omuntu yagasira. Ekerokura iwera omenye, buseto iwera tomenya ogochora no kwao. Na bora iwere nyoko ose elimo kao. Ekere byanda bikomigete nyoko tali monara ara gusabusiki omubere bwonse. Ege ko barangirige jembo jiete asenale ukorangiririwa akera bono byangire ogochora nukwa bono nabanya kana gotenga bamuramba nya gutangwa bamurane jitwani uinyoko gote ekera no gwaso kriora memes komunese yumurakera na libone yakabana ki nalingi na goteba ngarangiri onde rangiri ori ujiete na rubwata abana bae ndete ndara kuinyoria igwera omenye to igwera muna bono karaigwa abana banyasaye inkindete korago tebi bono asobogi moboiga libageri nyasato ire igo twatebigwe na ki your Jordan might be sacred sin iwa awa Jonathan yitolero nirerie to withstand your Jordan might be baptism okokora 22 verse 16 Jonathan yaonirerie abana banyasaye your Jordan might be Sabbath Hebrew nkole ndole Sabbath your Jordan might be sacred sin bibiri byabo bisyo soma egetabu kiam Matthew 6 verse 11 verse 14 if you forgive others your father will also forgive you nkwabirora abantu bande asobogimo nkwabirora abantu bande asobogimo why don't you obey and live inki gyako ruta iwera abana banyasaye na kieke gyako gara ogosome gitabu gyogokora 27 ni ngoikerere Sauro hatebetie umugambi naki it is better I obey the vision from heaven goikanyi were eliogiri korwa igoro eliogindiririe liria renge keretu asoma oyo Sauro gakwimoka buchigwita abantu ekera kogenda kameseri wa masose akawunse ekerabo kakorwororo na ndo muruoti olio mwaeta komandi igakomotebi nkyutarachera akamotebi this one will not happen it is better obey the voice in tiganyi were byogiria korugoro oyo ngukoiri ne arenda iwere akana chekina kaiwere aye obane tura ukoliwa umanye kona chekina. How many times have been given a chance to work ama tukarenga mwayiruri baga umuntago te abanga nje noyo ntogo sanga goikatusangense mwanya kwegwe bitonde bigorugamo ise kiyo minute bose abana wanyasanda etikora batebia mambo yote ya kisirisiri siku moja atafijuliwa na kile ulichokipanda ndicho utafanya nini utafuna enseyenda etikora batebiga you are not promised to see another day. Twara egulibaga diyoga tebanga onorali tukolinde it is only one chance God has given libaga ne limo kwayiro egendo gyogo kumia ekerogo tebiguonaje na abamuka omwa kolete nere nyangi mogo tinde kunera no tebanga ntinde kunere etio no tinde kunera kinto konyeuge koko so it is ekenegendo getago konya igonda etikora gotebianga jawani nani hutakayofuata siku ya leo kwa maana Biblia inasema ya kwamba jaweni ni nani hutakayofuata jamani katika maisha yako njia ni mbili mwenzangu ndio inasema ya kwamba you bells you disobey na wanaka rokona aligeru imwe kana stenere onja kale kanisa kagejiriga na gie kerale samatanga bono roranga ne kanisa ale raya ne kanisa beyama ne kanisa ragiro legie ni abwata aba to morigeri to kumanye birengera lyabwate lakini tore ni mundu ne kanisa bono nyoto badisire tolegie nieke ya ko bantu badisire ngo na kidole raya munule manya go badisire na tebia nurambora maboko rora munule manya go badisire ya ko balende to badisire atango na kyo awana banyasaye iwanda etugo kunyuna ki we have been given this opportunity igenjerende some kebunge kigyo gokora 27:30 oyuguna kiamangana yako baulere agatebyo lite konyarekana ekere bali imeye melingi kiabete soma
ekera bagendia b'emeri ense yaburukana bari gotama na gotige emeri bagaikio obwate oboke gochinyanja bakang'ainereria bunambari getikoruta bono bakang'aina bari barenge emari ng'anko bakonya tore nkuruta tore birochi bono korwa bosi bw'emeri enderera Paulo agatebia omotang'ani bw'abarwani n'abarwani aba bataikaransetie ase emeri ime timokonyara gotoreka ntae tutigire gabo Paulo akabatebia ng'a unless you remain onye mogotigara emeri ime mogotoreka abana ba Nyasaye. This information comes to us. Unless we remain in Jesus Christ, we will not survive. Montonde bwensi oyo otatigale emeyeri ngana lya Nyasaye, montonde bwensi oyo otatigale asechire chia Nyasaye ntaete ko gotenga togotoleka. Paulo akabatebinga isiko gaige nyanja gere bobe oyo oratigale manero rakonyeke, lakini bari barenga ko gendie meri bakarusia kabwato kande imali emeri kaligo ko bakawanya bakakaruta roche. Paulo ekerali gereriga akaraba ntaba amaene naba banemba babwate. Paulo akabatebi mogo konyeka abana ba Nyasaye emeri bono tomenyere tononye nintwe ntubwate emeri yebitina ntubwate emeri yobogenki emeri yoborogi ntubwate isiko gaige binte binge bigotumirana onye ntugutigara ime ya Yesu Kristo abantu bakorokiro morogi torume ya Yesu abantu bakorokiro mubi torume ya Yesu ekiagara isiko ya Yesu mwalembe tokore tigendoki mwalembe teyo balenga abantu bangainanira sobogimo balenga bakung'ainete kinenia egaiskimu mokagorobole mumbagwe bajira balenga bakung'ainete ga mongino yomba mogakokolete tatakung'ainete ngana torigete nga polisi agokora ekere gwigete nkwanyorete polisi agokora balenga bang'ainira sobogimo bwe abana ba Nyasaye unless utigale ime ya Yesu na lirio kora nyoro mole. Paulo akabatebinga isika igobo kongumbororo na liora nyoro molembe bono. Paulo akabatebi isika bokongboro. Stay calm, intercede. Stay calm, intercede. Intercede this peace. Abana ba Nyasaye, there's no way we can survive. We have been given one more opportunity for us to stay. I want to tell you, if you misuse this opportunity, you will not survive. Other people might say against you, never mind, God is in control. Tigaba ndo bakwane kibago kwana isugonda gotebi wangu mukungu ninga baba kwangira kanyaru mwana ochira boraguri yandole tegore osibe motiro goro gabu ese mokora na bora nyore o mwana bono kuburi kwane negore kuru mwana bose Yesu goseseni abana ba Nyasaye kayube gete birengere libia egore gaituli jimbiri biripaka jigaikega tanda iwo obono bosomba bwo tyogarra jimbiri biri agateba this better tinyoro mwana ko bwagotwara ruwanga rwejimbiribe. Abana ba Nyasaye asobogimo wega igonta edekora ko nyorianga. Have you given God the first priority? Have you given the first priority? If it is certain, that means you will be walking outside Jesus. Have you given the first opportunity? Abana ba Nyasaye, this is a paramount statement. Iwa abana ba Nyasaye Biblia getebanga jawani nani utakaye mtumikia. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba if you decide kora ncheko menya muno menyetaye gweko manyene igonta etego gotebia igora sirio bogima bwa kale na kale. How I wish kwale kona chekina umanyenga ngukorangiri egekobara ebintu mbire bitariko kokoro montabe moyo obale bimbo ubongainereria backbitings mbalenga kwa bekire mbera asenge njiyo bongainereria ina kenyoleke ninyale kanu muntu kwalete tegasi uyu musinyina akamogenga kagenda bono morogi kiwanye torore morogi kiwanye torore ine mabera ya mokoni ninyale kana ngobe kora majinga na lichipaindi chirajire morogi kiwo tigare terende kenyoro abana ba Nyasaye ndaite ngotebinga jawa leo ni njia gani utakayofuata.
ekambisata ya nyeria nyamo. I want to tell you, you have been given one more chance to survive again. God has given you one more chance. Let nobody cheat you that tomorrow will be yours. Abana banyasaye abagotebanga ebintu byinsenye nebiyabire lakini igogora bitigore frustrated. How I wish you remain connected in God. Kiagari me ya Yesu marembo kale na kale nororo na kiyako bare kambi yetu asomire inga chinchira nibere enchira yo busale kunero enchira yo komenya nerororo abana banyasaye ninga ye oranje kubwatia sobogimo bobwao eleso niye kamanya gotebana king lero chora ningo ora kolere emeremo asobogima bwao tokamanya koligereria mangana yonse ono nare korago tebiga mbibungo kyoga nitinkoranderie lingana lia ararendiri obey and live or disobey and abase bono iwa na kyora igwere bwanjokole muna nyasaga neti olende chira cha nyasaye otere nase chira cha nyasaye muna bono tianda kubolia oboge umuntu ae mukora umirana naba oyo mukumirana nere amangana y'abantu na ya nyasaye nararia gotebia mange bono nyaga gotebia y'abantu no choro menyenere taite kora gotebia abana ba nyasaye obey and live because you have been given this opportunity onare ngigo sababa mwachira sekambi yiga. Remember, I was making a summary. It is only one chance God has given you. Never misuse this opportunity. Ndaite kora ko inyuriga eliamambi to kolimanya ekero naligererie omuntu oyomo obwate mesie okoira Nairobi ekera ikase getirimbo kekemo egari ekanga break ndaite kora gotebie nga emesie akoira Nairobi chibesa bwate bori chichire bori agasakara begete ekere gari eri yataka kwendokana nando mwali ngendokanete mwanya kumanye soko bujino egari kugochi egari eri ekamanya gukurura omuntu oyo muneje yakururete omuntu koruibara paka Nyaramba egari ekomukurura ne pigipigi gawe kapaka omutu oborete bakabona abana banyasaye ndadenda kunyuliga setani gago koega senchire yeneria na cheki numanya ngani gokorera sobogima bwao challenge saredea patina cheki na umanya ngani ngokorangiri na chikina musaja tari kungaino mukungu ngana rukago chikorosie bintu bosenko genda ale turukana no buri muboro batobu ogenda nande kwanyora bare na Nyambura mwanya koigubo oyo bwikora kwa jire chieke ene nyasaye ngwanya kanyoro mungina gabotebio mugakanga igana ikire boturumesi na jire nandie ndurume yagete kwanyoro jire mabundu eso mugakori mutangani no aiteire ndetenda gotebiga ndetenda gotebali moraiga. It can be possible that this message is your last message you are receiving. Next day you will be no more. Abeko nyare kanu korandio kona korandi na message yomwe. Let nobody cheat you. To buga ngabono ngekarusa betero ni ubugate igororochi. Musebile binde bikoro. Bono akino rigire eyange yobege yene metumba banyena abagwete. Inki ubugate kagani. Kajikobeke yangalinde mbugate nje mbugate ngoika kanyore yana nere ngodu ngategaranga kuminta bwati eliogi inki ekoro chubugate etro jigoro kwanye gorete lakini ntate ko kunyuringa nere begire inki ekobono roche gete gusali gotore abana ba minto ekambisante ya rianyam inki ekemoro chikire kiya kira gurusia subu ya bwanya sa akange sab inki oro chubugate kagani nyana ibiri ryo siara basi arete mbagwete ntabi ngire kyo jagege nyana gusuguna ni jirongi ejine jabo maremu biya inki obwate kagani onyana gosari umukungu baseri ria bagwete nande jimbere janyomeliyo biya ngiye kenyoka wote ngiye keisago wote muna wani nse ya umbuganire musaja kure mukamu muroyanga nabugangu gorera kerebi mugorera bakige sinderero ensete mano geti enseka yema no kirete ba yani umuntu ataye kuturasi mukamu muroya no mumura njawo nongo kuminga nogo kiru sino koire ana naga ningote biga eke bungo byo komano kaibere bungo bya ebitano kumano kaibere bungo bya ebitano na wanda kole korandia kwa kwara ndi kutindo chitaba uti komano kaibere bungo bya ebitano na kiyota
inyanke yo na boto gosome bukwe ngao na kia goteba ige goteba ga king inyora masasi yari na kimugati ngatigana soma igotari inwa babe ga king inyora ngorwa sekyo gwete karatega tiganda ara kobo engane ye ga kino ko betere digoso no kwebererwa ndirende gwikaransa Nyang'ate yani madam ga king inyora ngorwa sekyo gwete onjoka okoro ko kweritangani otakole tibo re ndusie kebekerero kiao giechitaya korwa asaye utaonchogeti kaki nonye gogasaregete kebunge kigiateba nga remember from where you're foreign, think how far you're foreign from the grace of God. Gaki nyoran korwa sekyo wete okoro gokora okweritangani epipiria tebonya talibo Nyasaye igakorwe warning. Now is giving you a direction. If not so, onye talibo ninji cha sole is God himself who is talking through. Nyasaye okwana. Inki ekokwerorera onye ne ng'ombe na nyeke uno. Onye ne bole mubwagariro bweto gyutali bwoche kanisa mbobe botali kwa mabona chingendecho. Igago teba ningi cha sole indu zikelia okwerorera soro taunchogete bono Nyasaye igabwatali yanda lya maberao inki gesale gwakwerota tolegeti inki mora gwakwerota tolegeti inki choni gwakwerota tolegeti. It is God is concerned. Igago teba nga kinyora ngorwase kyowete ngorwaso bonyakana wete no gusukichi mbebe no bwenenu abana ba Nyasaye Biblia teba if not so Ingiche inyora iga abanda ba Nyasaye. It is high time now. It is high time for you to waste the opportunity. It is high time. It is high time. Abanda ba Nyasaye igoya abeire ngaki nyinge. It is high time aba muraba aba iseke aba. It is high time abangina aba. It is high time ngoga tabia kero montage nje tukie balirete ngeine style akero monta arwalire endwali ya mokore ngotago jenje tukinye mwamu yasinyire obeka green ayobugete ne style aye o tindete ngoga tabia nga akero mumurago subona ni erongi ne style tumanye dia senara iwete bobi bigo tumanye tibo sekero kende enda na boyangete ngoga tabia ne style igota etoko kobiege ndukia marem. What kind abana ba Nyasaye ekero montago kole bibo byorocho ino mogoko Biblia yoteba nga inyora nkorwa sekyo gwete onchoreri okoro gokora kwa ukweritangani tatemba inyori mbatebinga amangana ya twigire se chumengima. You have been given one opportunity. Never ever tebingo imore nerega never ever give up your faith. Matebingo bo never ever give up your faith. Matebingo bo never ever give up your faith. Ona intente tebono nkore ebibu njumate na korre korandi njebono no boire egendo kiango boire neke engeri ibe na makweti abara abeme ya Yesu mbamenye abara abeme ya Yesu mbanyoro mulembe abara mwitire Yesu mbanyoro mulembe liriri okare na kare ibona ari gusaba Nyasaye gokonye umanya mangana ya twigire ase chumengima ego tebo pay and live disobey igego tebanga bono na chekina njira kyora bwati ekero muntu ya yete live Jordan ekere sibia akabo mogima onari gusaba Nyasaye gokonye naye wancho sibiwe na manyinga Yesu Kristo bwanje oitabirane ngengeri nerororo abana banyazaye wa wancho itabirane nga Yesu ngo chale tiganda rako boli elio moelio Yesu ngo chale noro jetaliriende nyabantu bakubwata umwana bangenta iga batuguta abasaja babwata abana bangenta iga barute bitondo sawa abana babantu bona yoro chinotiwe no ense na iwa amuga bonjoli omonginonde onye moko bonjoli rero umuntu bonjoliwa umuntu orusuwa moroso ndete ngotebi no na kurusuwa moroso tirigasi nkongunye gogwakira bandi chinkobi
tiga Nyasaye agokonye akobwere naga ninkore ntebeiga Nyasaye bwe meganda abaseseni Nyasaye bwe meganda ababwere nonye ninchireye mugonya kominyoka na mukamo muro okumuruka nga negesagane manyanga nabwata abana etire kobegesagane nonye ninje yokoro kumuga kunga toruji munaruji na onjuka mutu na maiga abwe kaine kara manyanga yonare marete Nyasaye tiga gokonya enchireye mukorandeliwe kene mwateba nayo korandiwa goikora ndigwe gekokora nusaregete egekogurutara ndiri ngokuore bobe nje nare gogotebia ng'a naye bwatichire cha Nyasaye apaura bagakora goteba nabo tomuboria mbiya toigwere Nyasaye kobwa koigwera mwanya bantu gosaba kwana nkuringa Nyasaye gososeni Nyasaye gokorera mang'ana manene kera abenga togoike kambi y'omwakonde etoke ng'a nore saba buibe orogendo rwegoro ekiagere ense yene yabaye bono riorio notigerwe skimu ya bweka ese rakwa ngogosogese intombiro gonya gweta kori bitagokonye bono notigerwe ense yonsipi no naba mwangire gwato oboremo ng'ango cha gokwa mumanya gwata bono bana basoka kire rituko babori Nyasaye nakiwa neri bontirie mata yabete matuka tari gwetani rende ndituto gosimeka kende igonda tenko inyoliga chawani nani utakaifanyia kazi Nyasaye bwe meganda gosesenie naende nonye nechingeji cheito tomenyete Nyasaye tororera mabira na boroche ng'aye mamu mwabanyagete taisaini lakini eseso abono bwengenchale na boroche ng'atato mwabanyagete nakwa atamenya bwonkiugwera akwe abanyene mbaisanegete ne igo naye na monte tukoteba abangina bamura onchoreri naye nonye gotenga tindo cyumuga koyo munari naona bakungu mbare ngokumi otabi umuga gonga tunga bagaka bande igeye nengo tinkumanye sumo begererede ango bano gukwana tunga muga konde kerukarawo bano gukwana nande noawe nje bano naroraiga Nyasaye tokonye koingo rugo saba kwa mwali ko saba kwa mwali noko emiyakere ngoigweto ebunande nkiotigarete tayari bono igoro setia bantu emiyakere ngo uruchora gwetano ekenyorongabe aseng'enjeyega bali nabori ng'a muchimo batisungalika marieta injugo chamba sabere ayande nimbate bali mweru mo batisunjugo njobu yana arandie weekend meka ambirera ne sabato ya bali tu alika marieta injungo go chamba kalero gosaba troji abanda abatewanga ngabona tinda na jekina tayari notana jona jete ngota yuko na joba dis tayari notana ja nona jete gogo talinga nga torana ja mwana no abantu bairwe style bali mo challenge bali tu alika marieta abasaye bali injungo gocho wale tuliandika majina yao njutokoro gusaba na batentu akolete kambiwa muko ama wako bali tu alika usaba neke usige kamata wale tuliandika majina yao kujeni haraka tuombe nyinyi watu wa maana sana kujeni haraka kama ndolero bana lire njire ngae nga nane jinje chabangwa na imuke base buke tijinda rugo sebo kijinda ene style mubugete ngokuno gotoleka ya ni muegerere tijinda rugo umuntu kirase gaitete tuki bona tigete tutwa kanyera mutwa njungo gocha bali tu alika marieta wale muliandikwa majina njo mbele mwanya karona na baro baba puroni bari ko kingire tukibakora naga ono kora no bakumanya maro yuminto ikire nkango wale ebuku jambela alaka abamba libali kwa marieta ya bilo 11 wale waliandikwa machina mtakuja si kama wengine wako abamba libana chekina bakanyoranga tuarate ambire yani ese ntomenya ntoro jigento ki muna bona yo nyatenga no batiswe Saitani yarata yato batizwa onyo aruo kwerete so kwerete Satani tali naacha naye abaisike batanga ngute kubatizwa kana nasogire ngote mugaka naro tayara ababuka babwate nkuma nabaye nganko nyoro mugaka mbatizo ngati njuko batizo kabere kwara manyori utakora nyoro mugaka bwake anure Yesu ono
maeta banta bangu tole meire no anya bali mo batenga abantu bali bare disability nga baje bagende nga esemina abantu disability na bange nya ko rusiri eri na disability nya ko gotarere nyimbo ne ko begete biro disability na jijire kanisa igo turagende bakke kanisa ejore iga abantu twensintole meire wano ko boli noko anania na kwete wana na mokai sauliyo bolimo ino na boli anania na kwete bi ino ko boli anania na kwete asenjo bongainereri etangi meye mate anania na kwete neto kenga muntu naro kungainereri neto ke jaya na mororo nyako mate no batisire no ko bako kuimukia gweso karansete nyako mate no batisire ando inyore ngatali rietalia no batisire oranga kuimuki ne rietalia Yesu nyako batisire mukiga no nyako ritoete ni maete maruire na nyako batisire mukio ko bako igo agweso wono nyewate kene agini inyora iga kambiete ko era bosa monena ta guseseneti tere na weso ro na nyako batisi to base kuimuka bosonyo Elizabeth ria geas no nyango kunywa marua ya imuka iga no batisire eko ara ndo tara diga ndo ruetara sareka aya abamba liba batisire anya to batisire mbuye boimoke Inki ora abero mo ko boso monta pero ko iraka bali baba disire boka oterene aweso tinda etiko ko boli mangana mange muno menyete njengo ko saberanda tata Nyasaye mwana no mwikoma chanu mbiyamana senge njo ya baba trenere baba disire na ande mbana jete kina bagatige bibe nonye bibe bigo nyako batunya na senge njo mu basatani ekonyare kana abantu baba disire na marungo siba bale maketu mbatongo nyubale abantu baba disiro bonyaka no bo bimboro enda mwamunero no bongainereria atanya saye bakonya ekiagare bibirio twasomete weekend manga kero montara akonye bigoti igara abonu musia bano no yembona abantu abagukurera batarwareti ekero monena agechibu ne bibe byomuntu nabo monta utimoka korwa sense linda abande banyoro molembe bakole mirimo yao bande baguji stroke sengenje babeire sumbuga sobogimo abande banyole mechande menge linde nabanya sako bwato kabantu baraba eneno atanya sato konya abeko nyare kana to badisire lakini oboro gimboro to badisire bibiri yambiro ogozukichimbe benkoro ebibionsi nebibe nubo ngainere bwakire nginchumboro tatanya sato rolera mabira abira nyare kana nga you have given us one chance to decide lakini ande setani yago tumuso kuchumaya torolera mabira tatanya sae ekere tore tibe bya ono tu abere ande no tokorata babana bao kambi yengi matuegira mange totale kunyara gukwanos base nando baga to balende serieta Yesu Kristo tuasabira na kuyena amen. Get the point. Take a step forward.